Hai dunsanak sadonyo, Yuang punyo tampek recommended untuak makan gulai kambiang. Namo tampeknyo Kadai Nasi Ayah Pondok Saus. Lokasinyo Jalan Koto Baru Ampek, nomor 31, daerah Banuaran. Di siko spesifik menu spesialnyo gulai kambiang, sanak. Gulai kambiang di siko sabana lamak. Yuang lah acok makan di siko atau dibungkuih baok pulang. Mamasaknyo pakai tungku, harum dak tabaun amis kambiangnyo. Samba ladonyo jariang lado mudo, tambah acar, buek kito makan samakin basalero. Haragonyo ndak maha-maha doh, sanak. Cukuik 30.000 sajo, dunsanak lah bisa mandapekkan gulai kambiang ko untuak dibaok pulang. Dan bisa pulo pasan banyak, dunsanak. Nah, bagi dunsanak nan nio pasan, bisa lansuang tibo ka lokasi atau hubungi via WhatsApp ka nomor nan di bawah ko yo, sanak yo.